Shana ra lam i, kachyi mi ra mat ai hku re, mara rai sai, mara ngu hkum mu ya rit ngu. Dai ni ramma ni, ndai nawku ngut ai hpang, shanhte mung ramma sharin hpawng hte laga, ramma ni ra hta jai lang na matu i, shanhte ni alu tam ai lamang galaw na re, ndai gaw rai timung, group chat gaw shana da sai hte maren, anhte nu wa ni yawng n-gun jaw la ya na matu, ramma hpawn a malai tsun shana hku re. Bai nna, anhte August 15, 16 ya shaloi timung, kawa la ni n-gun awai i, sara ra de sa na galaw da sam ai, la pawn tsun shangun ai hku re, kawa la ni yawng dai gaw shanglawm na matu, ya kaw na bungli gaw ahkang hpyi let, dai gaw shanglawm na matu, kawa la n-gun alai, nwai hpawng hta shanglawm na matu, kawa la ni yawng hpe timung, ya kaw na shana da hku re, grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, ya dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta e anhte jawm n-gun la na matu, ahkying ten hpe bai lu la majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe e tsun dang hkra shakawn ai hku rai sai. Ya dai ni, anhte jawm myit mang yu na matu i, jahkring mi aten la na matu hta e, anhte Chyum mungga hku na gaw, Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 3 kaw na hpe e mahta ai hku rai sai, ga baw hku na gaw i, anhte wenyi a kahkyin myit hkrum ai lam ngu na ga baw jaw tawn da hku re ai. Anhte shinggyim masha, anhte shinggyim hkumhkrang hta rai timung i, anhte a hkumhkrang a hkamja lam ngu ai ahkyak ai, byin wa yang she tsi tsi ai ngu ai hta e rai n byin shi yang i, rai n byin shi yang e, tinang ndai tau hkrau na, tinang gaw hpa baw mi byin chye kun, hpa baw byin nga kun ngu ni hpe jep joi ai gaw kaja dik re. Dai majaw i ya ndai tsi rung hkan hpa hkan gara kaw rai timung, tsi gawk ni hkan gaw galoi mung ndai preventative ngu ai i, prevention, ndai preventative care dai hpe e grai na shanhte ni tsun jaw ai, tsun ai lam re ai. Anhte kanu num ni nga sa nga jang mung i, anhte ni hta byin chye ana ahkya ni, cancer, chyu cancer zawn re baw ni i, ndai pu jat hta e byin chye baw, ndai cancer zawn re baw ni i, dai ni gaw pungman tinang jep joi ai kaw na me e galoi mung, hpa n byin yang hpa n ra i, byin wa jang mung tau hkrau na, anhte ni gaw chye lu ai. La ni mung dai hte maren i prostate cancer law nga baw ni, dai ni yawng gaw preventative ni hkrai rai nga. Prevention ni i sai ni jep yu ai, jep yu na, tinang a sai jep ai lam hta e, ndai cholesterol ni law taw kun, dai n rai yang mung, si hkyaw yoga ni nga taw kun, ndai ni gaw pungman tinang galaw taw nga ai a marang e, n byin shi ai re majaw gaw, byin wa na baw masa nga wa jang mung tau hkrau na i, anhte tsi tsi ra ai, hpa baw hkyen lajang ra ngu dai baw ni gaw, anhte hkumhkrang a matu rai timung, ndai hkyen lajang ai ngu ndai lam ndai gaw, grai ahkyak ai lam re ngu. Ya dai ni ndai lam hte seng na, dai ni anhte wenyi a myit hkrum ai lam, ngu ai lam, ndai lam ndai hpe mung, anhte ni yu dat ai shaloi, nawku hpung a langai hku na rai timung, hkamja lam ndai grai ahkyak ai. I nawku hpung a hkamja lam ngu ndai hpe mung, anhte hkamja na matu gaw, i, mayat tsun ai hte maren, tau hkrau na anhte ni ndai chye da ra ging ai lam ni, hkamja lam hpe hkrat sum shangun wa zawn re baw ni, anhte a myit hkrum myit ra lam, nawku hpung hpe hkra machyi shangun wa baw lam ni i, byin wa yang gaw, hpang hkrat mat sai. I, ajang gaw rai n byin shi yang e, anhte ni sadi ra lam ni hpe sadi lu na matu, anhte a myit hkrum myit ra lam ni hta e, anhte ni gara hku na, anhte ni makawp maga ra ai, hkyen lajang ra ngu lam ndai ni hpe chye lu da lu na matu, yaw shada let e, dai ni na mungga hpe mung hkyen lajang ai hku rai sai. Anhte hta byin nga ai majaw tsun ai ngu hku na n re ai, i, byin taw sai re majaw gaw, anhte hta hkamja lam hkrat sum wa majaw ngu na tsun ai lam n re ai, i, ndai gaw, prevention ngu ai ndai lam ndai gaw, nawku hpung a hkamja lam a matu mung ahkyak ai lam re ngu lam hta, anhte ni galoi mung myit dum taw nga na matu hpe e, yaw shada na me e, tsun ai lam re ngu. Dai re majaw, Chyum mungga hta e gaw, ndai Ehpesu daw kaba 4, kaji 3 hta tsun ai i, wenyi a myit hkrum ai lam hpe da, ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup na, larau ladau rai nga mu, nga i. Ndai English Chyum laika hta gaw, "Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace," nga i dai. Anhte English hku hti yang, san sha anhte chye na, lam nga ai. Ya dai ni anhte, Karai Kasang gaw, shi gaw unity ngu ai i, anhte a kahkyin gumdin ai lam ndai hpe Chyum laika hta e shi grai tsun tawn da ai. Anhte kahkyin gumdin na lam hpe Karai Kasang grai ra ai. Daw wa, hka wa, shai wa, bra wa na baw ni, i ga li, ga law, nang shoi, nang sha nga. Anhte nawku hpung ngu na i, nawku hpung ngu na mung anhte sha tsun ai n re i. Anhte a dinghku kata hta ma rai rai, anhte a community hta mi rai rai, i anhte a nawku hpung community hta mi rai rai, kaba ai tsang madang hku na mi rai rai, anhte hta e ndai kahkyin gumdin ai ngu ai i, hkam kaja ai, kahkyin gumdin ai ngu ndai lam hpe, Karai Kasang gaw ra sharawng ai ngu lam ndai hpe e anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte nawku hpung masha ni hku na langai hkrai rai timung, Karai Kasang a ra sharawng ai lam gaw hpa baw re ngu dai lam hpe e anhte chye ai shaloi ten hta, dai lam hpe mung anhte ni gara hku hkan shadek shatup nna, anhte hkan sa mai ai ngu lam ndai hpe e anhte myit dum mai ai. Ya, anhte nawku hpung ngu na tsun dat ai shaloi ten hta rai timung, Karai Kasang hpe chye chyang ai ni hkrai rai ga ai ngu na i, kamsham ai hpung masha ni hkrai rai ga ai re majaw gaw, ning re lam ni n byin sana kun ngu na anhte myit yang mung myit chye na i rai timung, anhte labau ni hpe e, hpung labau ni hpe e yu dat ai shaloi ten hta gaw, hpung labau ni hta mung law law i, anhte dai zawn re shada da n pyaw n ngawn ai na, bai yu dat yang gaw, hpa n re lam a majaw i, hpung ni hta e hka garan mat wa ai zawn re baw, ga li ga law, nang shoi nang sha byin na, dumbri dumbra, zang ayai ai baw ni, anhte hpung labau ni hta mung anhte mu ga yu ai. Ya nanhte nkau mi chyawm gaw i, asak kaji ai ni naw lawm ai, n hkan dep ai, hkan na kau dat ai ni sha mung rai n rai na, rai timung, anhte loi mi kaba sai pang na ni gaw, atsawm hkan mu chye dat ai, i, anhte lai wa sai hkying ten hta, anhte KBC kata hta mung, dai zawn re na, i, hka kaprang mat wa ai zawn re baw lam ni mung byin ai. Dai lam ni ya dai ni ten hta du hkra rai timung, anhte ya mu nga na nga ai lam ni hta mung, i, byin taw nga lam ni, byin wa sa nga jang gaw, i, grai anhte hta e n pyaw lam ni law law nga ai. Re re majaw gaw, dai ni anhte kata hta rai timung, i, ning rai lam ni hpe gara hku na anhte ni hkyen na, i, myit chye tau na me e, anhte ni hkyen lajang da mai lu a lam ni nga kun ngu hpe e, anhte myit dum mai ra ai, i, myit dum da lu ra ai. Dai re majaw gaw, wuhpung wuhpawng nga sai hku na anhte nga taw nga sai kata hta rai sa nga jang e gaw, galoi mung i dai wuhpung kata hta gaw, anhte ni gaw, i, shinglau ai masha ngu gaw, gara kaw mung nga chye, i, amyu myu i manghkang n byin byin hkra, shalau chye ai masha ni nga ai, i, ga shabra ai zawn re baw ni, i, ga shalai ai, ga shabra ai, i, tinang a majaw, i, shiga ni htaw, nang de sa, nang de na ga, nang de bai la wa, grau grau na, manghkang law wa na matu shabyin ai gaw, gara kaw mung i anhte ni hta e byin chye ai, nga chye ai, dai hpe anhte myit dum ra ai, i, bai na mung, anhte nawku hpung kata hkan nga sa nga jang mung, i, kalang gaw, gara hpe jaw ai, shut ai ngu, anhte ni n yu sha, i, myi di chyip, anhte ndai wa lawm ai kaw gaw ngai hkan lawm sa na, ndai wa lawm ai maga de she ngai lawm na, i, anhte ni, ning e, anhte i loyalty n gat ai, anhte sadi dung ai hku na, hpa mi n hkan chye nang lat timung, ndai kaw gaw anhte ni yawng, ngai chye ni, nye jinghku ni yawng lawm sai majaw nga na, ning re baw lam ni mung, anhte kata hta e, nawku hpung kata hta e, wuhpung wuhpawng ngu nga sai re re majaw gaw, dai zawn re ni grai byin chye, byin nan byin chye lam ni hpe e anhte myit dum ra. Ning re byin chye lam ni hpe e myit dum tawn da sa nga ja nga jang e gaw, anhte ni hku na lata la chye na lam ndai hpe e, i, hpung a hkam kaja lam a matu anhte ni myit dum ra. Ya, grau na gaw, anhte ndai Myen mung na sa ni ngu ga le i, Myen mung sha n ga law malawng gaw, anhte Asha masha ni gaw, anhte gaw, ndai, kaning ngu na, ana chye i, culture sensitive byin ai baw ni i, wuhpung wuhpawng hte nga chye, anhte amyu shi amyu, jinghku jingyu, lawu lahta nga baw ni mung, nga ai ni mung, law malaw, law malawng re re majaw gaw, ning re byin ai kata ni hta e, lama ma conflict anhte kata hta e, myit n hkrum n ra na zawn re baw byin wa sai nga jang e, anhte ni kata hta, ndai hpye shin ai ladat n ga le i, ndai hpe manghkang hpe e hpye shin ai ladat, ndai hta anhte ni gaw hpa baw, anhte a gawng kya lam gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai English hku na gaw shanhte gaw hpa baw tsun a ta yang, passive aggressive behavior nga tsun ai i, passive aggressive behavior nga. Jang dai hpe gaw tinang gaw paw paw tin tin gaw anhte ni gaw n tsun jabrawng ai i, tinang hta hpa baw n pyaw taw nga ai ngu lam ndai ni hpe anhte ni gaw n tsun ai, tinang hta hpa baw hkam sha ngu lam hpe e n tsun ai. I dai gaw anhte wuhpung hpawng sha n re, madu jan madu wa lapran kata kaw rai rai i, anhte wuhpung wuhpawng kata hkan ai. Tinang a byin ai lam manghkang ndai hpe e asan re na anhte n tsun na she, ndai hpe gaw wora kaw loi loi i shiga hkan jaw dat ai zawn zawn re na, galaw rai di na, ndai manghkang ndai hpe e i jat wa hkra, law wa hkra, grai grai paw paw tin tin gaw hku na gaw n re i, rai timung, ning re na anhte kata hta n pyaw wa hkra byin wa shangun ai baw lam ni, anhte na htunghking ngu na kun, hpa ngu na kun gaw n chye i, dai zawn re anhte a manghkang hpyi shin ai ladat gaw dai zawn re nga ai. Dai re majaw gaw, anhte kata hta dai hpe grai na chye ra, myit dum ra i, ya dai, anhte sinna mungdan ni hkan bai rai sa nga jang gaw, sinna mungdan kaw na ni gaw, ndai manghkang hpyi shin ai ladat ndai hpe grai sharin ya i, grai sharin nna, anhte bungli hkan galaw jang mung, bungli hkan galaw ni lapran kaw na i, langai hte langai interview, job interview ni galaw yang pyi naw gaw, anhte grai chye i, job interview ni hkan rai yang pyi naw gaw, kai nang hpe e masha wa langai mi gara hku tsun dat jang e, nang hku na, nang dai hpe nang gara hku bai shi hte bai nang hpyi shin na i, na na weakness gaw hpa baw re, na na strength gaw hpa baw re i, ning re byin wa ai scenario manghkang mabyin langai mi hpe e tsun dan nna me e, ning re byin wa ai kata ndai hta e, nang gara hku ndai hpe nang gara hku pyi le hkra gara hku hpyi shin dat na, ngu ai ndai hpe anhte job interview ni kaw na hkan rai timung, shanhte gaw dai hpe madat la, yu la, rai di na, nang hta e na communication skill gade nga ai i, nang ndai manghkang byin wa jang, manghkang ni hpe gara hku chye hpyi shin a ta, ngu ai dai lam ndai ni hpe e, shanhte ni gaw yu ai hku rai nga. Jang gaw, anhte ni a matu gaw, anhte ni gaw law malawng gaw, anhte ni gaw extreme rai nga i, lahkawng ga. Maga mi de n tsun yang n tsun sai, n tsun na gaw i, hpa n re ai daw ngu yang gaw, kata kaw na gaw i, jashuk ai baw, tsun re baw ni i. Maga mi bai rai jang gaw, anhte ndai confrontation ngu ga i, galaw sai nga sai kaw n gaw, galaw jang gaw bai ta i, lahtum wa na laram du hkra hkra re ai bai rai mat wa. Lapran kaw i, anhte a hpyi shin ai ladat ndai baw ndai ni gaw, anhte sharin hkaja la ra lam ni law law re ngu hpe anhte hpung masha ni chye na tawn da ra i, ndai gaw communication, ndai byin ai manghkang, byin nan byin chye lam ni kata hta anhte dai hpe gara hku hpyi shin mat wa na ngu dai hpe anhte myit dum ai lam re. Ya dai ni anhte Chyum mungga hku na i, dai ni Karai Kasang gaw gara hku dai hpe e gara hku tsun da ta i? Karai Kasang a mungga hku na, Chyum mungga hku na gaw anhte hta byin chye lam hpe Karai Kasang gaw chye ai i. Anhte shinggyim masha ni hkrai re re majaw gaw, anhte gaw emotion hte re ai masha ni re ai, langai hte langai lapran hta e anhte community kata hta byin wa chye lam hpe Karai Kasang gaw atsawm sha chye re majaw gaw, shi nan mung shi gaw ndai kahkyin gumdin ai unity hpe ra ai Karai Kasang re ngu lam hpe, Chyum mungga atsa kaw na i, ndai shagun laika ni kaw na hkawt, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga kaw na hkawt, kasa Pawlu tsun mat wa lam ni kaw na hkawt, kahkyin gumdin ai lam ndai hpe tsun nga i. Taw nnan npawt nhpang kaw na nan i, Karai Kasang gaw da masum rai tim langai sha re ai nga i. Masum ngu ai, three person ngu ai ndai nga timung, ndai masum gaw langai sha re ai ngu ai ndai nan nan gaw, kahkyin gumdin ai lam ngu ndai hpe shi gaw shabyin tawn da ai wa re ai. Dai hku re re majaw gaw, dai hpe ra sharawng ai Karai Kasang re ngu lam ndai hpe tsun tawn da. Dai re majaw gaw, dai hpe e anhte nawku hpung kata hkan anhte nga lawm taw sai ni hku na rai jang mung, anhte kata hta e n pyaw n ngawn ai baw byin wa ai ahkying ten hta, ndai kasa Pawlu tsun ai i, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun ai, ngu lam i, hpyi shin ra lam gaw nga sa, rai timung, dai hpyi shin ai lam ndai kaw gaw, tsawra ai myit ngu ndai gaw nga ra ai, lawm ra ai, ngu ai i, tsawra myit hpe base galaw tawn da na, anhte a manghkang hpe i hpyi shin ai lam ndai, conflict ndai hpe i hpyi shin ai lam ndai hpe i tsun tawn da lam hpe mu mada lu ai. Ndai Ehpesu laika daw kaba, ndai Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 2 hte 3 hta e, hpa baw tsun da ta jang e, dai Madu hta e myit langai sha rai nga mu ga, Euodia hpe ngai shadut jahkat dat nngai da, Suntuki hpe mung shadut jahkat dat nngai. Nye a n-rum n-tau majing e, dai num yan hpe hkap tau la na, ngai nang hpe mung hpyi nngai. Shan gaw Klemen hte asak jahpan laika hta tinang a amying lawm ai nye a shingdep shingtau shaje ni hte, dai kabu gara shiga hta ngai hte rau bungli galaw ma ai, nga i. Ya, anhte ndai Hpilipi laika hta e kasa Pawlu shagun ai i tsun ai, ndai Timohti hpang de ka ai laika ndai hta, shi shiga na taw nga ga rai nga, i shiga na taw nga ai. Dai Hpilipi nawku hpung kata hta byin ai mabyin i ndai Euodia hte e Suntuki ngu ai ndai num lahkawng, hpa baw byin ai i kata lam chyawm gaw nang kaw n tsun nawn da ai. Rai timung, manghkang shan hkawng shabyin taw nga ai. Dai re majaw gaw shi gaw, dai Madu hta e myit langai sha rai nga mu, da i. Ndai numsha lahkawng ndai yan hpe mung nanhte bai hkap la mu, da, hkap tau la mu, da. Ndai yan lahkawng ndai gaw, da i, kabu gara shiga hkaw tsun shachyam shabra ai magam bungli hta ngai hte rau grai bungli shakut sai ni rai ma ai, da i. Kalang anhte nawku hpung kaw lawm ai ni gaw, anhte ni gaw, kadai wa i dingsang shabyin ai ngu hku na gaw, n rai na re ai. Rai timung, shakut shaja taw nga let i, anhte a kata lapran hta e byin wa chye lam ndai hpe e, kasa Pawlu gaw dai hpe tsun nga. Dai re majaw gaw, langai sha tai mu, nga i, anhte Myen ga malai nga i, ကြီးသောအမှုကို ငယ်စေ da i, ငယ်သောအမှုကို ပပျောက်စေ, nga i, ndai tara, ndai shi ni, yung ni, hpa ni hkan nga sa nga jang mung, dai gaw i Karai Kasang hpe pyi chye ni pyi n rai nga, rai timung, kaba ai amu hpe gaw kaji hkra di kau ra ai, da i, kaji ai amu hpe gaw mat hkra di kau ra ai, ngu lam ndai hpe e tsun nawn da hpe mu lu ai. Bai na me e, 1 Korinhtu daw kaba 1 kaji 10 kaw mung hpa baw tsun a ta nga jang e, hpunau ni e, da, nanhte nlang hte gaw ga langai sha tsun nga nna, da, nanhte hta e hka wa bra wa na hpe n ra, n nga, hka wa bra wa na lam n nga ai sha, myit mang langai sha hte mung, sumtu langai sha hta e mung, nanhte hkum tsup lu myit ga, da i, langai sha hta e hkum tsup lu myit ga, nga ga ra nga. Anhte a Madu Yesu Hkristu a amying ningsang a marang e ngai nanhte hpe shakut shadat dat made ai, da i. Hkristu a mying ningsang hta e nanhte langai sha tai nga na matu i, langai hte langai a lapran hta i, ndai ga li ga English hta gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, "In the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and that there be no division among you, da, but that you be perfectly united in mind and thoughts," nga i. Anhte a myit ai lam hta, anhte a i myit sumru ai lam ni hta mung, perfectly united i byin taw nga na hpe i ra sharawng ai, ngu lam hpe kasa Pawlu gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe i, ndai nawku hpung kata hta mung, dai hku nga nga na hpe i, tsun nawn da lam rai nga. Dai re majaw gaw, i, anhte nawku hpung masha ni, anhte community kata hta nga nga ai ni, anhte wuhpung wuhpawng kata hta nga nga ai ni gaw, galoi mung anhte myit dum da na matu gaw, ndai lam ndai hpe n byin wa na matu, anhte langai hkrai gaw, kakoi na, i, prevent galaw na gaw, anhte langai hkrai a lit nga ai, i, shangwi shapyaw ai, Chyum laika hta mi anhte kahti galai hta lawm ai, i, shangwi shapyaw chye ai ni tai na ahkyak ai. Peacemaker nga rai nga, English Chyum laika hta gaw, shangwi shapyaw ai ngu ndai ga ndai hpe, English Chyum laika hta gaw peacemaker nga i. Peacemaker ngu gaw, n ngwi n pyaw ai conflict byin taw nga ai kata hta e tinang gaw grau lawn ya wa n mai tai i. Shazim kau dat na, shanem kau dat na, i, shapyaw kau dat wa, bai htingram kau dat ya lu na wa, dai gaw anhte hkum dingdek shagu tai na hpe dai tsun da myit i, kahti galai kaw lawm ai. Shangwi shapyaw chye wa gaw a lu ai da, dai ni gaw Karai Kasang a kasha ni re ai, nga i. Shangwi shapyaw chye ai ni, manghkang hpe shazim kau chye ai ni, i, achawt acha n nga sha i, n pyaw ai ni hpe bai htingram ya chye ai ni, ndai ni gaw da, Karai Kasang a kasha ni ngu na shaga hkrum na ni re ai, nga lam hpe anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw gaw, ndai lam hpe e anhte myit dum lu na matu, i, lam kaba masum hku na ngai anhte myit dum na matu hpe e garan kachyan mayu ai. Nambat langai gaw hpa baw ta nga jang e, myit tsun ai i, Karai Kasang gaw kahkyin gumdin ai Karai Kasang re. Kahkyin gumdin ai hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. Anhte kata hta e dimbru dimbra, nang shoi nang sha byin wa na hpe e, n ju n dawng ai, n ra sharawng ai Karai Kasang re ngu hpe e anhte matsing mat wa na matu langai mi, anhte galoi mung anhte wuhpung wuhpawng kata hta myit dum tawn da na matu dai hpe e, garan kachyan mayu hku re. Yawhan laika daw kaba 17 kaji 20 hte 23 ndai Yawhan 17 ting hpe e anhte hti shawng ndai gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu kyu hpyi ya ga rai nga. Ndai shawng daw de i, daw kaji 19 shawng daw de gaw, shi a sape ni a matu shi akyu hpyi ya, shi hkawm mat wa sa na rai sai, shi pru mat wa sa na rai sai re majaw gaw, ndai naw ngam nga ai sape dai shaloi gaw i, hpung masha ngu n nga shi ai, shi a hkam hpang e hkan nang ai sape ni hta naw rai nga, ndai ni a matu shi n nga mat yang, gara hku rai wa na hpe shi grai tsang ai. Dai re majaw gaw, ndai sape ni a matu shi akyu hpyi ya taw nga. Bai na ndai daw kaji 20 kaw na shingdu de bai yu dat ai shaloi gaw, ya dai ni nang ngai anhte ni a matu, shanhte sape ni tsun hkaw tsun ai mungga hpe e kamsham wa na ni, anhte ni i, dai htaw Madu Yesu Hkristu ngut ai hpang, sape ni a hpang e, shanhte a ga hpe hkan na la nna me e, hpung ngu ai kata hta shang wa na ni, anhte ni a matu Madu Yesu Hkristu gaw akyu hpyi ya ga rai nga. I, anhte pyi madim madawng pyi n shangai shi ai. I, hpa re pyi n chye, shangai wa na, n shangai wa na pyi n chye shi rai tim, Madu Yesu Hkristu gaw shi nan nan dai ten kaw na anhte a matu shi akyu hpyi tawn da ya sai. Dai gaw hpa baw ta nga jang e, Karai Kasang hpe tsun ai, nang gaw da, ngai kaw nga nga ai zawn da, ngai mung da, nang kaw nga nga ai da. Dai re majaw gaw, ndai ni kaw mung, shi hpang hkan nang ni kaw mung, shi nga nga ai re re majaw gaw, ndai ni yawng a kahkyin gumdin ai lam hpe yu nna me e da, nang gaw ngai hpe dat dat ai wa re lam hpe e, mungkan masha ni chye u ga da. Ya anhte moi, tincha sharin yu ai i, tincha, algebra rai wa sai kun sharin ai lam hta, A equal to B, B equal to C, jang gaw, A equal to C bai nga i, dan nga sharin ga yu ai. Ya Madu Yesu Hkristu tsun ai mung, dai lachyum dabaw taya rai nga i, nang ngai hte nga nga ai da, ngai mung nang hte nga nga ai. Rai jang gaw, ndai masha, ndai ni shi hpang hkan nang ni hte mung shi gaw rau nga nga re re majaw gaw, ndai ni yawng gaw Madu Yesu Hkristu marang e kahkyin gumdin ai lam hpe e lu la wa, unity ngu ndai hpe e lu la wa sai da. An gaw da langai sha la rai nga ai zawn da, ngai gaw shanhte hta e nga nga nna, nang mung da ngai hta nga nga ai a marang e, shanhte langai sha tai wa nna, langai sha hta hkum tsup wa lu na matu da, shi akyu hpyi ai nga. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw unity hpe ra ai, kahkyin gumdin na hpe ra sharawng ai, dumbri dumbra zang ayai wa na matu galaw ai Karai Kasang n re, ngu ndai hpe e, anhte myit dum ra ai. I, anhte a zang ayai lam, dumbru dumbra byin shangun wa lam ndai ni hpe, Chyum laika ndai gaw law law tsun ai, koi kau na matu, yen kau na matu, i ya, Ehpesu daw kaba 4 kaji 31 hta hpa baw tsun a ta nga jang e, myit kadun ai da, sindawng katawt ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatan n hkan ai amyu myu hte n hkru n hkra rai yawng hte nawng da, nanhte hte tsan gang nga u ga, nga i. Ndai lam ndai ni gaw anhte hta i bra ayai wa shangun ai lam hpe shabyin ai lam re ngu hpe e, tsun tawn da lam rai nga hpe e, anhte mu lu ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shi nan nan gaw kahkyin gumdin ai lam hpe e, tsawra ai Karai Kasang re re majaw gaw, i, shi a nature nan nan gaw, ndai hka wa, shai wa, bra wa na hpe e, n ra ai Karai Kasang re ngu hpe e, anhte myit dum tawn da ra ai. Ga Shagawp daw kaba 6 kaji 19 hte 20 hta e, Yehowa n dawng nga ai lam kru rai nga ai da, rai sa, shi matsat kau ai lam sanit gaw da, gumrawng gumtawng re ai myi man, masu ga tsun ai shinglet, mara n kap ai wa a sai hpe jahkaw kau ai lata, n kaja ai hpaji daw ai myit masin, kajam kalam galaw na lawan ai lagaw, masu ga tsun ai sakse wa, kahpu kanau shada dumbru dumbra shangun ai wa rai nga ai, nga i. Ndai gaw, anhte Chyum laika hta e dingyang shadum taw nga ai lam ni re ngu hpe dai ni anhte Nambat langai hku na matsing gun la wa ga, i nambat langai gaw, Karai Kasang gaw kahkyin gumdin ai hpe ra ai Karai Kasang re, shai wa, bra wa, hka wa na hpe n tsaw n ra ai, n ju ai, n ra ai, i matsat ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte matsing tawn da ga. Lahkawng hku na gaw, anhte hpa baw hpe matsing gun la mai a ta, nga jang e, tinang a myit masin hpe anhte jep yu ra ai, i, anhte a myit masin hpe anhte jep yu ra. Ya kalang lang i lawt, anhte wuhpung wuhpawng kata hta gaw, n pyaw n ngawn lam byin wa jang gaw, kadai mung tinang a majaw ngu na kadai n kam tsun ai i, ngai n lawm ai, ngai hte n seng ai i, ngai galaw shabyin ai n re ai i. Rai timung, Chyum laika hta gaw hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai Chyum laika, Yaku laika daw kaba 4 hta tsun ai gaw, nanhte hta e da, majan hte hpyen gasat ai gaw da, kanang na pru wa mali ta da, nanhte a daw shan ni hta e gasat hkying ai pyaw daw kadaw ai a majaw rai nga ai n rai ni, nga i. Ndai English Chyum laika hta gaw hpa baw tsun da ta jang e, "What causes fights and quarrels among you?" da. I, anhte hta na i shada da fight byin ai, ga li ga law quarrels byin ai nga i, hpa baw shabyin a ta da. "Don't they come from your desires that battle inside within you?" da. Anhte a kata kaw i na, ndai desire ngu ai dai kata kaw na pru wa lam re ai da. N pyaw hkra, n ngawn hkra byin ai lam gaw, i nye a majaw n re, ngai hte n seng ai, ngai galaw n re. Chyum laika hta tsun ai gaw, anhte langai hkrai a kraw kata kaw na nan pru wa lam re ai da, ndai lam ni mahkra gaw, anhte kraw kata kaw na nan pru wa lam re nga. Dai rai majaw gaw, ndai hti yu laika langai hta hpa baw tsun a ta nga jang e, tinang hkrai nga yang da, tinang a myit ai lam hpe galoi mung sadi u da, tinang hkrai nga jang gaw, hpa nhpa grai myit sai le i, hpa nhpa grai myit, hpa grai myit yu. Dai majaw, tinang hkrai nga yang gaw da, kaw atwi gaw dadi i, dadi hta i, masha hte nga sa nga jang gaw da, tinang a ga tsun ai ga hpe sadi u, sinshin u nga i, ga shaga lam hpe sinshin ra ai, ngu lam hpe tsun ai. Dai rai majaw gaw, anhte nambat lahkawng kaba lahkawng hku na hta gaw, tinang hkum dang tinang i san jep yu ra hku rai nga. Nambat langai hku na i, ngai gaw kaja wa sha i, masha hte kanawn mazum ai ahkying ten hta e, ngai na, ngai lam, ngai gaw ndai lam hpe grau na, n kaja lam de shabyin wa na matu ngai galaw nga a kun? Dai nang mung, grau kaja na maga de mahtang ngai shabyin taw nga wa re kun? I. Bai na ngai tsun ai lam, i, ngai galaw lam ndai mung, manghkang hpe hpye shin hkra galaw ai taw lam re kun? Dai nang mung, manghkang hpe grau na, i, shuk wa hkra ngai galaw taw nga re kun? I. Ngai na galaw ai lam, tsun ai lam ndai ni gaw, i, masha hpe grau na woi zinlum wa na matu mahtang shabyin ai kun? Dai nang mung, ngai mahtang wa grau na shabra ayai taw nga ai zawn e byin nga kun? Dai hpe anhte ni gaw galoi mung dinglun yu taw ra ai da. Bai na hpa baw hpe naw dinglun yu a ta nga jang mung, tinang galaw ai, tinang tsun ai lam gaw, hpa baw a majaw ngai tsun taw re kun? Ngu ai ndai hpe tinang gaw dum ra ai da. Nye na motive hpe ngai chye ra hku rai nga. Ngai tsun dat ai, ngai galaw dat ai, shabyin dat ai, ndai lam ndai gaw, nye motive gaw hpa baw ta? I, kaja ai motive hte ngai nan nan ngai jep joi ra hku rai nga. I, tinang jep joi na me e, i, tinang a motive mahtang n jaw taw yang gaw, tinang galaw lam dai mung n jaw ai. I, tinang a myit ai, tsun ai gaw chyawm gaw ga gaw grai tsawm na zawn gaw nga timung, ngai a kata kaw na i shabyin taw nga ai, ndai hpe e shapraw taw nga ai motive ndai gaw hpa baw re ngu ndai hpe anhte ni, tinang a hkum hpe tinang i, tinang a motive i, htaw kata kaw na yaw shada lam hpa baw re ngu ndai hpe e, anhte ni gaw jep ra i, masha law law hte e anhte ni gaw i pyaw pyaw nga mayu lam re kun? Dai nang mung, ngai gaw i ngai byin shangun ai lam hpe nye a matu sha ngai gaw focus galaw nga lam re kun? Ngu ai ndai lam ndai hpe e, anhte motive hpe, tinang a motive hpe tinang gaw jep ra ai da, galoi mung jep taw nga yu ra ai da. Bai na, ndai tinang hkum tinang jep ai ngu ai lam ndai hta e mung, n bung ai i, anhte kata hta n bung hkat ai lam ni hpe nang gara hku, nang gara hku na deal galaw taw nga a kun? I, n bung bung hkat ai gaw chyawm gaw te cha sai i, idea rai timung, anhte hta n bung hkat mai ai, anhte sa wa ai background ni anhte n bung hkat mai ai majaw gaw, anhte galaw ai lam ni hta mung i, n bung hkat ai lam ni mung law law nga ai. Jang gaw, ndai lam n bung hkat ai lam ngu ndai lam ndai hpe e, nang gara hku nang hpyi shin ai kun? I, anhte na myit hpe, anhte na motive hpe, anhte a arawn alai hpe, anhte nan galoi mung san jep taw nga yu ra ai. Ngai gaw mai kaja lam hpe grau shabyin taw nga ai wa re kun? Dai nang mung grau sawng wa hkra galaw nga ai kun? Grau pyaw wa hkra, grau kahkyin hkra galaw nga ai wa re kun? Dai nang mung grau zang ayai hkra shabyin taw nga ai re kun? Ngu ndai lam ni hpe anhte ni gaw myit dum ra ai. I, kalang lang, ya hte ma ni, anhte kyem kaw sara ma, sara Zau Tu tsun ai kaw ma lawm ai i, kalang gaw anhte, nanhte hte anhte ni nga i, hpung kata hta e mung, wuhpung hpung kata hta, dai zawn re baw ni mung, anhte byin wa chye, nanhte, anhte ngu wa sai kaw nang gaw, anhte ni ngu n rai mat sai i, dai gaw, garan wa sai ngu lachyum rai nga i, ya, anhte byin chye lam gaw hpa baw ta nga jang e, kadai mung gaw i, tinang gaw grau hku hkau ai masha ngu gaw chyawm gaw nga ai, dai gaw manghkang n re i. Rai timung, anhte a manghkang gaw, nanhte ni, anhte ni ngu nna ginhka wa sai kawn gaw, anhte gaw grau ngwi ngwi nna, i, anhte kata hta e mala hka wa ai baw, byin wa chye ai, ngu lam hpe e, anhte myit dum mai hku re. Nambat masum hta gaw, nambat kaba masum hta gaw, nambat langai gaw, i, anhte myit tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw kahkyin gumdin ai Karai Kasang re ai, hka wa, shai wa hpe n ra sharawng ai Karai Kasang re ngu hpe anhte galoi mung anhte myit dum ra ai. Dai hpe e ninghkap nna anhte ni galaw na lam hpa n nga ai. Hpa majaw Karai Kasang ra sharawng ai gaw dai hku re ngu hpe mungga hta tsun nda lam hpe anhte myit dum ra ai. Lahkawng gaw anhte shang lawm nga ai ni nan anhte ndai hpe e ngwipyaw lam byin wa na matu, tinang hkum tinang, anhte gaw jep joi yu na matu shawng ahkyak ai. Masum hta gaw hpa baw ta nga jang e gaw, myit anhte hti mat wa ai. Chyum mungga hta i, Ehpesu daw kaba 4, kaji 3 hta tsun nda, Wenyi a myit hkrum ai lam hpe e, da, ngwipyaw ai makyit sumri hte hkan shatup lu na matu, larau ladau rai nga mu, nga i. Kahkyin gumdin ai lam ndai hpe galoi mung anhte ni gaw ra sharawng taw nga ra ai, shakut taw nga ra ni, i, make every effort, nga i. Tang di lu ai hpa lam hku na mi rai rai, anhte ni gaw shakut ra ai da, galaw ra ai, i, we need to make sure, i, anhte ni ndai kahkyin gumdin ai lam ndai hpe, i, anhte ni gaw galaw ra, hpa majaw nga jang e, Chyum laika hta tsun da gaw, nawku hpung a kahkyin gumdin ai lam gaw da, anhte a sakse re ai da, mungkan de anhte madun nga ai, anhte a sakse hkam ai lam, anhte a tette ngu ga le i, pawng tette re ai da, myit anhte kahti galai kaw lawm ai i, ajum tai na law, ninghtoi tai na law, bum ntsa de tawn da ai mare tai na law ngu gaw, karan ginhka nang shoi nang sha ngu na byin, n mai byin lu ai i. Anhte ni kasi kaja tai na, sakse kaja tai na matu gaw, anhte ni gaw kahkyin gumdin ai lam ndai gaw ahkyak ai. Yawhan laika daw kaba 13, kaji 34 hta hpa baw tsun a ta nga jang e, nanhte shada da tsawra nga mu, ngu nna tara ningnan ngai nanhte hpe jaw da made ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga na myit dai. Shing rai, nanhte shada da tsawra ai myit rawng nga myit yang gaw, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai gaw, masha yawng mayawng chye lu na mara ai, ngu mu ai, nga. Dai majaw, dai ni anhte ni gara hku na anhte ni shakut na, ndai lam hpe gara hku anhte hkum dingdek a shakut na lam gaw hpa baw ta nga jang e, anhte ni ndai shagrit shanem chye na matu akyu hpyi ra ai, i, hpa lam hku na anhte n chye galaw ai, hpa ladat mung anhte n chye ai, anhte chye na gaw, ngai, nang, i, anhte ngai htinggai hting hkum dingdek langai hkrai hpra anhte ni gaw shagrit shanem ai ngu ai lam ndai hpe e, anhte ni kyu hpyi ra ai, i, chye shagrit shanem na matu Karai Kasang e, ngai hpe shagrit shanem ai myit jaw ya rit, nga i. Ya ndai Hpilipi daw kaba 2 kaji 3 hta, ga law ga la ai kaman lila grang ai lam hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let da, langai hte langai tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu, langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga, nga i. Masha wa a matu grau na anhte myit yu na lam matu nga ai, i, tinang hkum tinang shagrit shanem chye na, i, Hkristu a ndai myit i, Hkristu a myit ngu ai ndai hpe e, anhte chye kayin la na matu, anhte dai hpe e shagrit shanem chye na matu akyu hpyi ra ai. Lahkawng gaw hpa baw di ra na ta nga jang e, anhte htingrai, htinglu, htinglai, htingram mayu ai ni, htingram kam ai ni tai na matu, anhte akyu hpyi ra. Galoi mung anhte gaw masha hte e pyi le mu bai lu na matu, anhte ready rai ra. Masha wa na mara hpe e raw dat kau ya chye ni tai na matu, anhte ni ready rai ra. Galoi mung reconciliation ngu ai i, reconciliation ngu gaw n pyaw lam byin mat sai. Rai timung, I am ready to reconcile. I, bai htingram mayu ai myit anhte hta rawng ra, i, anhte masha myit gai, anhte hta masha myit ngu gaw, gai n ja, gai n hkru ai ni re, i, masha hte e ga law hkat sai nga jang e gaw, chyip mak i, anhte ni n kam shaga mat sai, n kam yu sai, ndai wa hpe galoi mung bai pyi le mu lu la na matu, anhte dai zawn re masha ni anhte n mai tai ai, ngu lam ndai hpe e, Chyum mungga hta tsun ai re majaw gaw, anhte ni gaw htingram chye mayu ai ni, htingram kam ai ni, reconciliation ngu ai lam ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu nan nan woi galaw da sai, maka kumla ndai hpe, anhte nan mung dai hpe e, chye hkap la na matu, tinang a matu tinang akyu hpyi ra ai. Masum ngu na hta gaw, jahtum hta gaw hpa baw ta nga jang e, kahkyin gumdin mayu ai myit rawng na matu, anhte akyu hpyi ra ai, i. Hpa majaw, Karai Kasang gaw kahkyin gumdin ai Karai Kasang re ai. Chyum mungga ni law law hta, Madu Yesu Hkristu nan tsun ai, sape kasa ni law law e tsun sai, kahkyin gumdin na lam hpe e langai sha re ai, da baptisma langai, makam langai, madu langai hta re ai, anhte ni hta, anhte ni nan nan kahkyin gumdin mayu ai myit, anhte rawng chye na matu, anhte akyu hpyi ra ai, da. I, Karai Kasang gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha gaw anhte hpyen tai mat sai. I, hpyen tai mat ai tim, Karai Kasang gaw, da, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai a marang e, anhte hpyen tai sai ni hte pyi naw gaw, htingram nna kahkyin gumdin ai lam lu na matu, Madu Yesu Hkristu marang e galaw wa sai Karai Kasang re re majaw gaw, dai ni anhte nan mung kahkyin gumdin mayu ai myit nan anhte hta e n rawng yang e, gara kaw rai timung, gara de sa nga mat timung, i, kaga nawku hpung de she sa htawt jang she, grau pyaw na shadu, hkum shadu dam, i, Sarama Janu kalang mi tsun ai ga hpe ngai grai mung myit dum ai, i, kaga nawku hpung de yu yang she, grau pyaw na zawn zawn re ai da, nang du wa na chyawm bai n pyaw mat na law, nga i. Tsun mayu gaw, anhte gaw, i, kahkyin gumdin ai myit anhte rawng na matu akyu hpyi ra ai, nga i. Dai ni anhte Karai Kasang a man hta kahkyin gumdin ai ni anhte tai lu na matu, mungkan de anhte sakse madun ai ni anhte tai na matu gaw, dai ni na mungga ndai hpe e myit dum let e, anhte ni akyu hpyi rai di na, anhte shawng lam de matut na, nawku hpung hpe e shangang shakang, Hkristu a nawku hpung hpe shangang shakang sa wa ga, ngu na, ndai ram hte hte mi n-gun jaw hku rai sa law, chyeju kaba sai.